Wedyn, maen nhw'n dechrau'n gynnar yn y sioe frenhinol. Hwni beth yw ei barn hi yr un bach i ni jyst wedi gweld ond tu flaen i ni. Gofyn am barn Megan wrth gwrs, heniath Mrs Shilling. Tŵr fel Houston yw'r tad a heniath soliloquy y fam. Houston, Beth, yn un diddorol yn yr adran B. Odi, wedi mewnforio o Awstralia a wedi yn sicr wneud i farc fi'n credu gyda'i stoc wedi cael tipyn o lwyddiant draw fan hyn. Dim yn y cylch wrth gwrs, ond mae wedi ennill cystadleuaeth fel tad yr adran B sawl blwyddyn yn diwedd. Odi, mae fe. Mae fe'n na le mae'n neud i farc yn dife wrth twlu ebolion da i ennill y wobr na. Ni ddim wedi cael ennill cylch to. Na, fi'n siŵr fe newn ni. Falle, rhyw ddydd. Mae e digon ifanc ar hyn o bryd, ond eisiau tyma bach o amser i ddod drosto'r jetlag na wedyn ni, ynddo fe? I cyn bod e'n troi lan yn y cylch. Eniath Mrs Shilling. I'r perchynog, Dorothy Bufton. A cafodd mam hon, heniarth soliloquy, dangos dan gyfrwy, felly fi'n siŵr, falle dyna fydd ei dyfodol hi, falle. Ie, odi, mae'r corff gyda hi, wrth gwrs, a bryd fa heniarth, wrth gwrs, maen nhw'n bwrpasol yn magu bethach am y cylch marchogaeth a da iawn nhw. Odi'r beirniad, Megan Lewis, mae wedi bod yn lwcus o un march bach Cwrt Cadno Cymro, fi oedd yn biaw na. Ag caseg arall bod nes i Thombury Royal Gem. A oedd y ddoi na wedi croesi'n dda iawn i greu teulu mawr o enillydd o dan enw Megan. A wedyn pan dechreuodd i'r daith rownd y byd, goffodd y gyffyle fynd o'n i rifisi. A ath y ddoi y gorau i brydfa waxwing. Ac fyna maen nhw wedi cadw mlaen croesi gyda'i march nhw, Eath Bogest. A maen nhw wedi creu 5-6 enillydd yn y sioe fawr. A cadw fynd maen nhw fyd. Dyn nhw ddim wedi bennu to. Sharon Roberts Hunt, Rockbury Princess Tiana. Gan y march Elin Pilgrim ac allan o Rockbury Fantasia. Dwi'n clywed mae adran bird a ti nawr? Oes, mae un. Un, dim ond un? Dim ond un. Gas ar ti. Dim ond un. Ia. Oedd hi'n anreg priodas gyda fi, a mae hi... Wrth bwyd e? Sa'n gweud. Sa'n gweud. O ti lwcus? O'n i yn lwcus. Fi wedi gweld i, fi'n hoff iawn o ddim ar agweud. O, mae'n lyflu. Mae'n anwyl. A digon o uchder beth oedd y plan i drial dosbarthu marchogaeth? Odi, mae wedi torri i farchogaeth. Nethon ni ddangos i bach dan gyfrwy a wedyn mae wedi magu i nebol i fi hyd yn hyn. O, da iawn. A fydd fwy i dod. Yn lli clywed yn y lais. Gobeithio. Fe welwn ni di yn y cylchyn. Blwyddyn nesaf, falle. Noddi ac i gefnodi'r sioe. Wy'n deall y diwetha i ddod i Megan Lewis, beirniad yr adran B, cael golwg. Fanwl arno ddi. Stoke Atlantic yw hon, gan Waxwing Aristocrat allan o Stoke Tara. Cael ei dangos gan Chloe Flynn. Yn yr adran B, dosbarthu digon da, rhyw 17 cais. Mae rhyw 10 wedi troi lan tu flan y beirniad. Digon da am yr oedran o gyffylau i mi drefnu. Megan wedi becso wedi beth oedd hi'n ddewis i wisgo. Dwi ddim un sy'n, yn bwrpasol a gwisg smart bob dydd, so oedd hi yn becso tyma bach, ond mae'n edrych yn smart iawn. Bwrpasol, odi. Dim yn aml o ti'n gweld Megan mewn hat smart. Edydd eraill, ond dim hat smart. Dyma Megan.
Wedi, mae weld yn mwynhau, mae rhai gweud yn nabod y fenyw mae weld yn mwynhau. Tipyn o bresur yn diwebeth i ddod i'r prifgylch a dewis o'r safon hyn. Odi. Ond tipyn o foddhad hefyd, fi'n credu. Ie, bydd e. Odi. Fel arfer, fi'n siŵr fe eith Megan am dro, dim rownd y byd, ond rhwng y llinellau yma i atgofio. Ac yn de y prif gylch ar y dimercher, i ni'n gweld beirniad yr Poni Cymraeg ar dran B, Megan Lewis, brydfa Cwrt y Cadno, yn dod i ben a beirniadu dosbarth yr Ebolesi neu Adfarch Dwyflwydd. Ond yw'r cystadlu ddim yn benni nes bod hi'n benni, a fel ni'n gweld, mae'n cadw cerdded, cadw meddwl. Earth Atlanta ar y brig ar hyn o bryd. Ie, gyda Heniaeth Angelw gyda Ben Sbwr yn ail. Ie. Siŵr Ben yn gobeithio. Bydd Megan yn newid i'w meddwl. Gallu di gobeithio, mae gobeith o hyd yn oes e? Oes, a Joe yn gobeithio na wneith i newid i'w meddwl. Ie, beth wyt ti'n meddwl, Gred? Sa'n gwybod. Sa'n gwybod, nid yn nwrnod i yw i, dyrnod Megan. Beth wyt ti'n meddwl? Ti'n nabod i well a fi? Wy'n credu bod yr Eboles Earth ar y diwrnod yn disgwyl yn spot on. Mae popeth yn iawn i'n lygad i. A digon o drwch, digon o asgwrn, bach o ychder. Weden ni beth Megan yn hoff iawn ai. Ond falle bod fi ddim yn nabod i o gwbl. Gewn ni weld. Wrth gwrs y trydydd, Castle Mead, 4-3-8. Ar y dde, mae hwnna'n ffefryn i fi. Ond gweld hi yn y cwmni hyn, wrth gwrs, mae'n anodd dewis, mae rhaid gweud. Castle Mead, Eliza Doolittle. Mae 3 boni da fyna, mae rhaid gweud. Pob un wedi cael gwobre digon da, a dewis digon caled. Nawr te. O parchu Megan, odi, mae wedi penderfynu newid yr pymedd a'r chweched. Dangos bod i yn meddwl am bawb yn dife, a dim ond y dewis sy'n ar y brig i wneud. A mae'n newid rhai yn is hefyd. Ie. Mae'n bwysig i dweud bod pawb yn teimlo fel bod nhw wedi cael chwarae teg a wedi cael ei beirniadu. Mae'n bwysig, na, ti'n modd... Does dim byd yn wath am sew ti'n dangos a ti'n gadael y cylch yn meddwl, wel, o'n i ddim yn tymlo bod y beirniad a wedi, ti'n modd, edrych digon arno fi, falle. Falle hwnna nhw ti'n neud, ond ti'n modd, ti'n modd eisiau i'r beirniad i dynnu sylw bod di yn edrych ar dy geffil. Wel iawn, wedi di'n saff. Wedi, a mae'n disgwyl fel bod. Penderfyniad wedi gael ei wneud. Joe Parry, mab Jessie Parry Williamson, yr enwog. Cadw brydfa anferth Earth i fynd. Ydy, mae'n saff. Mae Atlanta wedi cael ei. Fel o'n i'n meddwl. Y gorau o'r Ebolesi, neu Adfarch Dwyflwydd. Y flwyddyn hyn. A pleser gweld Joe. Siglo llaw fyna. Ac wrth gwrs, mlaen i gael y llun na. Mae hwnna'n holl bwysig yn dweud. So llon gyfrachiadau mawr i y teulu Parry Williamson, brydfa Earth, wrth ennill y gorau o'r adran B, Ebolesi neu Adfarch Dwyflwydd gyda'r Eboles anferth hyn, Earth Atlanta.
Ac mae'n So Joe Parry o Frydfa Earth yng Ngogledd Cymru. I chi wedi dod nôl i'r Sioe Frenhinol a'r rhuban goch arnoch chi. Yndi. Mae Earth Atlanta di enw hon. Da ni newydd ennill yr glas Dwyflwydd. Wedyn mae'n chwaer gyfa i Vienna nath gathi Supreme yn dod yn y ffair ea 2 flynedd yn dod. Do, 2 flynedd yn ôl do, ni na. Wy'n cofio gweld hi, mae'n debyg iawn i'r chwaer, ynddi wi? Yndi, a da ni wedi cael ciw bach Lenny gen i'n ham nhw. A mae honno'n chwaer gyfa eto. Mae honno'n chestnut. Felly mae'n bedair chwaer gyfa a 2 gen ni lle. A chi'n bod beth, Joe, mi o'n i'n sôn jyst nawr am dysgidiau di. Mae dysgidiau di yn smart iawn. Ond nes i wedi cael ei ailgylchu o beth. Beth ych chi fel arfer yn gwisgo'r sgidiau yma? O sgidiau allan dyn nhw, ond fe lot os dyn nhw'n gwylio adre yn dweud bod fi byth yn mynd allan wan. Dyna pan bod nhw ar yn rhaid i heddiw, mae rhaid. Bys ni'n gweud mae sgidiau lwcus iawn ydyn nhw heddi? Ella. Gawn ni weld, mae gennym ni 2 ferlen a ciw ma fory. So gawn ni weld sy'n dod gan i feini. Ac wrth gwrs mae yna bencampwriaeth i ddod, felly pob lwc a llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch yn fawr, diolch Anna. Diolch, Joe.